Gedé Cupak kaya mangkin. Ya, ada sing mandum, Man. Kéngkén né. Hah? Iya, Paman nén guling, Man, Paman nén kéto. Oh, guling. Yang sing mandum, Man. Waduh, eh. Waduh, eh. Cuci tangan. Pang bersih. Wéh, wéh, nah coba makan udah, nah makan. Kéngkén né. Wéh, Bang, kula pangayah kula, Bang. Oh, pangayah. Paman ya, bareng jak kula. Maksud. Jelék bayu mana, Bu? Pinjam kena mandum. Aduh, aduh, aduh. Lampu, lampu, lampu. Alon-alon, kunci, alon-alon. Alon-alon. Lampu dué pan galang, niki pan galang. Ampunang pademana lampu duéné, sampunang pang cingak. Nih, lagi. Durus, Gusti, durus. Ajeng, ajeng, terus. Paduka Betara. Niki pepatih pangabih Paduka Betara. Anamar wonten ing panatar Paduka Betara. Rayu, iring Paduka Betara, makénak-kénak, asuci laksana, sedun napak siti lah Ida Demang. Mamitang lugra sanada mangkin titiang. Patih pangabih Paduka Betara mangaran Gedé Cupak kaya mangkin. Rayu, anyomya prasanak buta buti ancang-ancang iring-iringan Paduka Betara. Wong pakulun Paduka Betara. Hyang Hyang Mahadéwa. Angger atur sang kala jenar pinganika. Enak begitu nadah saja ini. Pakulun Paduka Betara Hyang Hyang Wirata. Kairing Guru Raja anjing dengan Paduka Betara sang kala. Nah, mangkin gelisin pamargi niki. Nyujur sané mawasta sétra, pang polih panglukatan ring linggih Ida. Oh, paten komel. Yang nyanggra riki. Kan? Ya, jalan jani. Tumuju kemu kemarin pengulu ni sétra. Iya, terus. Keling ibu yang duka mak. Terus, terus. Macecingak bari kanang. Murah cupak di tatkala jagi nyujur bari kanang, Bra. Durus pamarga titiang iring. Yang nyanggra. Man, yang tatas menjanggal pamargi. Gesor, neken atas ini di pengulu ni. Sampun di sétra mangkin niki. Paman pada siaga ngalih tongos. Kula kang ngarcana ring ibu. Nggih, nggih, titiang. Mangda sida ipun kula tedun nai nauhin sikian. Titiang nyanggra, titiang nyanggra. Cara pelengor restu durus, durus.